Tamsiwt, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Lounis Ayt Mengellat! Tiɣratin, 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 j'entends rien! Encore, encore, tiɣratin, s'il vous plaît! Anwi wigi? Anwi wigi? Anwi wigi? 50 n ssna n ccna, 50 n ssna n lbaraka, u mazal lxir ar zdat. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Lounis Ayt Mengellat, s'il vous plaît. Ad wen-d-smektiɣ akken ad yili en tournée di lehna, ama di tmurt, ama dagi, ama di Montréal, ad yas ɣer myal amnar n umaziɣ s umata, tiɣratin i Lounis Ayt Mengellat! Tanemmirt. Tanemmirt, ad wen-iniɣ tanemmirt yerkul. Ad wen-ibarek Rebbi, tisin yakk i d-tusam akkagi. Mkul ma wen-nsiwel tettasem-d, di leɛmer i txabem, di leɛmer i tukrem taqejjirt, tettasem-d, nemsaɣ tannumi, 50 n ssna, wa mkul yiwen anga i tent-id-ilḥeq. Ur ẓriɣ ara ma ad yili dagi wabaḍ i yellan 50 n ssna ayagi. Ha-ten-i, llan, la slama-nwen. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Amen. Ah ben, c'est très bien, c'est super. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. S teɣzi n leɛmer-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà, donc ass-agi nemlal di 50 n ssna. Ad ig Rebbi ad nettemlili di lfuruḥ, mazal ad nettemlili, mazal ad nefreḥ akken, ad nezhu akken. U ad d-nini ayen i d aɣ-iqerḥen akken. Axaṭer ma ad d-nini ayen i ɣ-iqerḥen, nettdawi-t. Neɣ akka? Dik ṣṣeḥḥa. Ad awen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ǧǧiɣ-awen lehna ar tikkelt nniḍen. Merci à Lounis Ayt Mengellat. Merci aux artistes ici présents. Usan-d yakk s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt-nsen, tanemmirt aux partenaires-nneɣ, que ce soit Ifri Mustapha, Mass Isɛad Rebrab, qui vous a offert le cadeau, qui a fait le cadeau pour Lounis Ayt Mengellat. Voilà, c'est juste le bouquet final pour Lounis Ayt Mengellat. Merci à Canal Algérie, bien sûr, à Tamazight, à Berbère TV, à Beur FM. Merci à tout le monde. Et tanemmirt tameqqrant surtout i kunwi i ɣ-icebbḥen tameɣra, i ɣ-icebbḥen taswiɛt n 50 iseggasen n ccna. Allez. 0, 1, 2, 3, 5, c'est bon. Tanemmirt Lounis, applaudissements s'il vous plaît. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Merci à tout le monde, à toutes les associations kabyles. Tanemmirt tameqqrant, rentrez bien, ar tikkelt nniḍen di lehna, tanemmirt ihullen. Neǧǧa-ken di lehna, d lxir d talwit. Salut, ciao, ciao, bye.